Takah iko karajo. Induak-induak karajo mabuah aia. Nan anak ndak ado guno ka ciek lah deh. Pulang sakolah, malala. Bisuak tigo lah. Ndak ka jadi urang anak model tu tu. Ndak ka jadi urang anak deh. Mak! Oh, Mak! Oi! Lai mah baliak juo ang. Lai tantu urang jalan pulang. Manga Mak mareh-mareh, kan? Ba den ndak ka berang. Ko nasi lu masak pa dek ang lai. Banyak nak carito ang mah. Malala se karajo ang. Ndak gadih, Mak, lai. Gadih-gadih ampang. Ko ampang pitih balanjo se nak nyo agiah den dah. Agiah pitih, Mak, anak mali jaguang. Pitih-pitih ciek ang. Ndak ado pitih tu den dah. Dah jaleh dek ang. Di muko den ndak pulang-pulang se den anak satu-satu nah. Anak satu-satu kecek ang, ndak pulang ang tu mah kini lai baliak ang. Pitih, Mak. Pitih ciek ang yo. 5.000 lai ado nah, Mak. Bara? 5.000. Saba. Lai namuah maliah keong? Lai namuah maliah keong? Gata-gata kaki den ko nah. Eh, gata-gata nan pikia ni. Kini ang nak balanjo apo lah maliah keong santa tu deh. Ba kiro-kiro? Pi 10.000 nyo. Jadi, nan namuah pai bali keong santa tu deh. Adeh. Lai namuah? Adeh. Pek ti lanjo nak? Iyo. Gus, tu yo nak mak. Pi 5.000 kini lah, Mak. Beko 5.000 lai. Bali keong cek den mada. Jadi, jadi. Ini bana mak ah. Ba nak ka nini dang. Karajo ang ndak ado se nan salasai deh. Pulang sakolah main. Eh, takah iko ari angek ha. Suruah ka sawah dek amak mancaliak iyo sawah. Ari angek. Deh, di sia den ka pai mangongok den di sawah tu sorang deh. Den suruah Ipeh. Tak tolong ka Ipeh kawan ah. Cari Ipeh lu. Turun ka rumah. Peh! Oh, Peh! Heh, bakuro-kuro rumah. Peh! Ari kalai. Ka tibo lo mariangik. Neh. Ha! Mai Peh, Neh. Inyo nan ka kau cari. Apo paralu di kau? Neh. Ha! Eh, santai Neh mah. Ha, ndak santai nampak dek kau, karajo jo kau nah. Mai Peh, Neh. Ndak ado nyo, nyo pai. Ai nyo kau cari. Indak ado, den kan tak tolong dek nyo. Tak tolong apo kau, kanak jantan tak tolong? Eh, iyolah jantan nak Neh tu. Eh, jantan anak den dengan kau. Oke, ciek ndak jantan nak den. Tu baa kok lunak garik tadi den. Lunak baa cek kau. Ih. Jantan nak den tu nah. Eh, jantan dek itu. Dah kok mangidam taruang abuh tiko amil. Ah, cek kau. Ndak ado ah, cek den neh. Pemberang neh mah. Lah samo lo neh jo urang makan gulai kambiang. Ka dianyo dek kau. Anak den yang kau bitu-bituan. Kini kau nak bakawan jo anak den. Ngapa kau cari anak den? Iyo, den kan mintak tolong. Ha, ndak, mintak tolong cari anak den. Iyolah, ado berabu ni siko mah, tak den pai lai. Pai lai kan? Assalamualaikum. Salam. Itik se dak batalua, cari-carinyo keong. Taragak-ragak nak manambah karajo amak den tu. Ma keong ka dicari kini. Jua lah itiak tu, nak do karajo-karajo den kan bamain kini. Hah, keong ah. Eh. Eh. Ma keong ha, sikua-sikua keong tu, dak ado nambah duo dah. Banyak nan jomblo keong kini nampak deh. Kama cari lah ya. Di ma banyak keong? Ha, di sawah batanam ni pasti banyak keong agak. Cari lu. Woi, caliak manga paja tu dulu. Karajo neh lah. Alah. Wah, impoi eh. Dak lah kanai dek ang lai. Ma karambia jatuah. Ulang, Lik, lah. Kanai ang. Woi! Ah, main impok-impok den. Den kajai ang ken. Kabur! Tadi ado urang gilo. Ang caliak ang. Di ma nak ka sobok di den? Cek kacik den nan ago-ago. Eh, ma Ipeh di gah, ha? Eh, manga kalian lalari? Eh, kaja dek urang gilo nyin, Kak, ah. Oh, manga? Nyo maucuk-ucuk padi di, Kak. Oh, iyo iyolah. Beko sobok di den nah. Awak ni impok-impok i. Paneh ni, ah. Ha, tu nyo. Baa kok sawah den lo nan nyo kincah-kincah dek paja ko gah, ha? Eh. Pe! O, Pe! Manga ang siko? Ah, cari keong lah den nyo. Yo, harus di sawah ko ang cari keong. Tu urusan aja kau. Iyo, barurusan ang jo den, nyo sawah-sawah den. Eh, sawah kau je kau, kau sado sawah kau dek kau ngah. Gunuang Talang tu dak punyo kau dah lah. Iyo, Gunuang Talang tu punyo den tu, kau manga. Manga kicah-kicah sawah kau. Malawan kau ka den. Oh, den kecek ka amak lah. Ang bucuk sawah kau ko. Bukan bucuk, den kaduan ka amak den, yo. Kaduan den kau. Kaduan ang ka amak kau. Kau empak dengah manggaduah den karajo kau ngah. Kaduan kini kau. Eh, sudah den karajo tadi ya. Ko nak bujang suruah cari keong, den dia babaliak eh. Dapek anu ka nasi itik den siap pagi. Nak banyak je talua itik. Egeh keong. Oni! Oi! Deh. Caliaklah parangai anak Oni tu, ah. Banyak. Banyak-banyak cak ni lah, nyo rancak-rancak sawah den deh, ha. Lah payah lah, lah cabih sawah den, nyo rancak-rancak. Mancari a lah anak Oni tu deh, ha. Yo bana. Iyo bana, caliaklah dek Oni sinan dah, ha. Dak ka mungkin anak bujang nan deh citu-citu deh, deh. Kau lah nak maado-ado se karajo kau kah? Manga dek ka maado-ado dek Oni. Sajaleh tu sawah ande deh, nan nyo kancai dek anak Oni. Ndak tahu dek Oni anak sia den ko. Anak sia kau emang? Kan anak Pak Jorong yo. Ah, tolong lah sawah ande den, tolong sawah ande den tu ha. Nan nyo rancak dek anak Oni tu tolong diperhitungkan. Cubo lah dah. Cubo lah dah, cubo lah dah. Cari caliak kan nenek Oni tu ah. Iyo nak Pak Jorong. Ndak picayo Oni doh, den dapat dapat den ah. Deh, pacar ulih. Kok iyo anak Pak Jorong. Nak dapek awak bantuan bisuak lai. Baka dah lah deh. Deh, bagai ni ha. Nak den bawa samak den lai lah. Den bawa apak den lai. Ah. Ndak betul dah. Ah. Lah awak caliak ka sawah dah cah lah. Ah, apalah cigok ka ni nah. Capeklah. Asiang paja ampak den ndak di sekolah, mah den sen nyo cakak i taruih. Sado patang-patang nan kayo, sado punyo inyo cak eh. Caliak dek Oni tu ah. Nyo bucui padi den, nyo lacah-lacah sawah den model tu ah. Pado padi den baru batanam dek apak den baru. Ka mancari berang apak den se dah. Nan ndak namuah model tu dah tu. Den mintak ganti rugi. Beko deh tong, guys. Ah, caliak dek Oni anak parajo anak Oni dah. Deh, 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 deh. Ni. Woi, malu kah? Wah, anak Oni kah, ha? Wah, nyo bucui sawah den. Ha, banyak lah pek keong mah. Banyak gecek ang. Nyo batetia siang ah. Mareh lo mak ka den. Keong den sudah cari. Masalah nang cari. Mareh lo mak ka den. Bagus sih karajuan den. Agiah tak ada, agiah. Bapak dia ada juga. Ada dongkon ni. Wih, semangat ni. Itu ada dia anak. Ayo masalah aja nang cari. Aduh, tagak ni. Anak kau lega. Baulah karajuan. Den sumpah yang yo tangkap, tangkap. Tangkap. Ah, matang. Tak tungkok, tak tungkok. Jatuah ang, ciek ang. Kok teka iko caro tadi ngah. Bialah den agiah se ang pitih 5.000 tadi ang lek tangka. Wah, lah mangganti sawah urang karajo den pak dek ang ah. Ndak tadanga dek ang, yo madah nak pulang lah, lah, lah. Keong di tiang lai. Pulang cari malang, ah.